Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, Тэтим араадьыйа истээччилэрэ! Саха Республикатыгар Ийэ тыл сурук-бичик күнүнэн литература биһигэ Ытык Таатта сириттэн истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин Тыас Дорхоон тыл барыйыгынан быйыл самныбат саргылаах саха омук үйэлэргэ өлбөөдүйбэт үтүө-мааны албан ааттаах уола улуу суруйааччы, олоҥхоһут, бөлүһүөк, бөдөҥ государственнай общественнай деятель Платон Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сылын көрсө анал таһаарыытын истэҕит. Анньа анньа Аналахатаым туһаннаах доҕорум тугу билэн көрөн олороҕун Анньа Анньа уордаах саҥалаах уоттаах дьөгөй уйан түһэрбите туһаннаах доҕоруҥ тойоҥ иччиҥ кута сүрэ долгуйун анньа анньа куойар куттанар күнүгэр кэс тылгын өскүн кэпсир буолар диэбите Анньа анньа Аҕыс уон аҕыс арбылы талбастаах адьарай кыргыттары Үс айы кыргыттар буоланнар үс өттүгүттэн аяқ тутуохтары анньа анньа аяқ топпут астарын аһыр буола яҕын ахсаана биллибэт алдьархай тахсыаҕы анньа анньа 2023 сыл саха кэрдииһинньигинэн Дьөһөгөй Айыы сыла. Былатын Ойуунскай 1927 сыллаахха суруйбут «Якутская сказка олоҥхо ее сюжет и содержание» научнай үлэтигэр олоҕуран Дьөһөгөй Айыы саха норуотун олоҕор үрдүк суолтатын туһунан ыстатыйалары биир дойдулаахтарбыт культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар тумус туттар дьоммут ырытыыларын, анаарыыларын истиэҕиҥ. Представление древнего якута о мире. Ыстатыйаҕа бэйэтин санаатын этэр, өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр олоҥхону толорооччу, физик идэлээх Людмила Сой. Былыр-былыргыттан олоҥхо тутула уостан уоска бэриллэн кэнники буһурукка киирэн аан дойду айыллыытын туһунан ити саҕаланыытыгар суруллубута биир да тылы энчирээбэккэ, тутула хамнаабакка үйэлэри уҥуордаан кэлбитэ киһини сөхтөрөр. Онно буллаҕына аан бастаан олоҥхо саҕаланыытыгар аан дойду айыллыытын кэпсиибит диэн ол тыллара кэпсэнэр дии былыргы былдьаһыктаах дьылын быралыйар быраман мындаатыгар. Онно Үрүҥ Аар Тойон ханна олороро кэпсэнэр. Үрүҥ Аар Тойон диэн бу биһи космос куйаарыгар көтөҕүллэн көрөр буоллахпытына бу солнечнай системабыт сулуһа күн буолар. Үрүҥ Аар Тойоммут ханна олороруй? Үс хаттыгастаах үрүҥ маҥан халлаан үрүт өттүгэр, аҕыс хаттыгастаах араҥас маҥан халлаан алын кырыытыгар. Үс халлаан үрдүгэр диэн буоллаҕына биһиги күнтэн үһүс планетабыт сир шара. Онтон буолла бу солнечнай системаҕа аҕыс улахан планета баар дии. Ол кытыытыттан аахтаххына аҕыс халлаан нөҥүө күммүт кэлэр буоллаҕа дии. Итинэн көрдөххө барыта өйдөнөр. Космоска үөһээ да суох, аллара да суох. Уҥа да суох, хаҥас да суох, хоту диэн да суох, арҕаа диэн суох. Эн ханна тирэнэр сирин суох. Куйаарга эттиктэр хамнааһыннара буоллаҕа дии. Онтон дьэ олоҥхоҕо буллаҕына үөһээ дойду баар эбит, орто дойду баар эбит, аллара дойду баар эбит диэн. Космос куйаарынан мээрэйдэнэн ыраах планеталар туһунан кэпсэнэллэр. Аллараа дойду дэниллэр. Биир өттүттэн көрдөххүнэ үөһээ дойду дэниллэр. Арбаҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит атара бэйэлээх, арбыйа тиистээх, аатырбыт Арсан Дуолай оҕонньор адаҕатын кэппитинэн төрүөбүт ала буура эмээхсин ити аллараа дойду. Онно аллараа дойду буоллаҕына солнечнай системаҕа биһиги адаҕалаах, арбаҕастаах диэн көрөр буоллахпытына бу Сатурн диэн планета буолар сөп. Онтукабыт сахалыыта Одун. Үөһээ дойду буоллаҕына бу эмиэ ыраах планета. Юпитер туһунан кэпсэнэр манна. Үрдүк мэҥэ халлаан үөтүүлээх үрүт өттүгэр диэн. Ол иһин бу олоҥхоҕо уһуруллар тыынар тыыннаах баар сирэ сир эрэ буолар. Ити курдук барыта олоҥхобутугар ырылыччы уһурулла сылдьар эбит. Үйэнэн барыта хаһааныллан бу уостан уоска бэриллэн кэлбитэ. Кырдьык киһини өһөхтөрөр. Ысыах и его значение. Үрүҥ тунах ыһыах сахаҕа суолтатын сырдатар, алгысчыт, культуролог идэлээх Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Варвара Парфенова. Дьөһөгөйгө сүгүрүйүү, улуутуйар улуу тойон орто дойдуга үс саханы үөскэтээри маҥан биэни түһэрбит, ол аата таҥара бастаан аты айбыт. Онон сылгы айыы дьонун төрдө буолар. Ыһыах сылгыга анаммыт уйгу-быйаҥ тардыытын бырааһынньыга буолар. Сылгыга сүгүрүйүү олох чаҕылхайдык былыргыттан билиҥҥэ диэри суолтатын ыһыктыбакка кэлбит ытык ыһыахтарбытыгар көстөр. Сылгы үөрэ күн тахсыытын сарсыарда аайы көрсөр, бары күн тахсар туһаайыытын диэки хайыһан тураллар, күн иитэ көтөҕүллэрин кытта атыыр, биэлэр, кулунчуктар бары тэҥҥэ кистииллэр, төбөлөрүн тоҥхолдьуталлар. Сылгы саха курдук күн таҥаралаах ээ. Онон Күн Дьөһөгөй Айыы диэн саха таҥаратын биир сүрүн айыытын ааттыыбыт. Дьэ, ол иһин ыһыахха күнү көрсүүнү ыытарга сылгы үөрүн тула баайабыт, чугаһатабыт. Ыһыах ыһылларыгар баай-талым, байылыат олох мэктиэтэ буолан ас-үөл хоточчу тардыллар. Ыһыахха аар айыыларбыт бары орто туруу дойдуга түспүт кэмнэригэр байылыат ас-үөл тардыллан толору симэхтээх аттарынан түһэлгэ түһүлгэ тойоно хотуна тэһиин тутааччылаах киирэллэрэ, аттары анаан оҥоһуллубут кэрэ оҥоһуулаах тойон сэргэлэргэ баайаллара. Алгысчыт аар айыыларыгар Дьөһөгөй айыыга сүгүрүйэн алгыс этэрэ, биэ ыаннар кырылыы кыынньар кымыһы бэлэмнээн, айыылары айхаллыыллар, кымыс үрдүн охтороллор. Кэрэ кыргыттар манна көстөллөр, күүстээх-уохтаах буоланнар, сылгы тириитинэн хахха оҥорон туһуннара киллэрэллэр. Маннык олоҥхоҕо ойууланар уруу ыһыахтарыгар күтүөт уол кийиити кэрэ симэхтээх атынан аҕалыыта туспа кэрэтик кэпсэнэр. Холобурга, истиэҕиҥ эрэ Дьулуруйар Ньургун Боотур ахсыс ырыатыттан кийиит кыыс кэлиитин. Үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан обургу аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дайдытыгар айаннаан кэлэн, кыйыра көтөр кумахтаах кылына кылана улуйар илбистээх кытара умайар саталаах, кыладыкы эбэ хотун иэйэхсит ийэ хотун илэ эҕэрдэлээбит илиҥҥи тумулугар, чараҥ саҕатыгар, чаллах арыы тыа иннигэр туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма куо барахсаны атыттан түһэрэн, аҕыс салаалаах ача күөх отунан илиититтэн сиэтэн, иэйэхсити ыҥыттаран аан алахчын хотуну аатын ааттатан, күнү көрсө күөйэ хаамтаран үөмэр-чүөмэр үктэтэн үстэ эргитэн аҕалан, сэргэ анньан сэттэ сиринэн сиэли баайтаран, үрүҥ хара сүүрүгүн аҕыс үрэх баһынан аалыы астаран аҕалла. Кийиит кэлэн түһэр киэргэллээх сэргэтигэр тэһиин туттаран диэрэ уурдаран, үс салаалаах үкэр күөх отунан илиититтэн сиэттэрэн, иэримэ дьиэтигэр киллэрэн, ойоҕо барахсаны оһох кэннинэн эргитэн, үс бөлөх тымтыгы үөрбэ-дьүөрбэ туттаран, аал уотугар айах туттаран, хотун ойоҕун, холоонноох доҕорун хаппахчы таһынааҕы хара саһыл олбохтоох оронугар илдьэн олортон кэбистэҕэ. Посуда и способы ее производства. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин уонна культуратын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуот маастара Афанасий Лопатин ырытыыта. Дьулуруйан Ньургун Боотурга билитэһиннэрин кытта тэҥнээн көрүөхпүт. Кылыйбытынан кэлэр коксарайбыт кытыйалар, чоҕураабытынан кэлэр чочуоруйбут чорооннор, малдьыспытынан кэлэр матаҕар матаарчахтар манна бааллар эбит. Бу чороон биллэн турар, кини анала кымыска, кини дьөһөгөй оҕотугар эрэ анаммыт иһит буолар. Аны маны сэттэ араас көрүҥҥэ араараллар. Өбүгэлэрбит аны сорохторо ити умнууга хаалбыттар, аны этитэлиим. Бэлкэй диэн, балхах диэн, ымыйа уонна күннээҕи туттар чорооммут чороон, тойон айах, кэриэн айах. Тамылханнаах иһит тардыллыбыт, кэриниистээх иһит кэккэлэспит, сири иһит сириэдийбит, туос иһит тоҕуоруйбут. Тамалханнаах иһит диэн бу талбыт араас иһиттэн өйдүөххэ сөп. Кэриниистээх иһит кэккэлэспит. Кэрэ ойуулаах мааны иһит кэккэлэспит диэн өйдүөххэ. Сири иһит. Сири иһит диэн билигин бу туттуллубат. Бу сылга биирдэ туттар, улахан түмсүүлэргэ, ыһыахтарга туттар иһити ааттыыллар. Бу уйуктаах буллун диэн оҕус тириитинэн оҥоһуллар. Кини тоҕо диэтэххинэ халыҥ, хоччоҕой буолан уйуктаах буолар. Уонна бөҕөрҕөтөннөр үөһэ өттүнэн алтан иинэн иилээн бараннар өссө икки тимир кулгаахха ситии быаны баайаннар баҕах сэргэҕэ үөһэ ыйаан кэбиһэллэр. Сири иһити кымыһы бу сири кытта тайыннарбаттар, үөһэ салгыҥҥа туруохтаах. Сиэллээх эбир хамыйах. Бу сиэллээх эбир хамыйах диэҥи Былсан Ойуунускай ахтан аһарарыгар алгыска туттуллар бу туох хамыйах диэн кини хаптаҕай буолар, уратыта диэн уонна уһун уктаах, кэрдиис ойуулаах, маҥан кылынан сарбынньахтаах уонна кини аллара өттө баһара, ыһара төкүнүк буолар, күн курдук сүгүрүйэр иһит буоларын быһыытынан айыыларга сүгүрүйэр иһиппит кини үс үүттээх буолар, үс айыыга сүгүрүйэр. Дьэ маны алгысчыт чороон үөһэ өттүттэн кымыһы баһан ылан күөх кырыска ыһар, дойдутугар сүгүрүйэр, айыылартан көрдөһөн алгыс түһэрэр. Ону бу дьэ эбир хамыйах диэн эбэтэр эһэр хамыйах диэн ааттыыллар. Сэттэ сиринэн эбирдээх, сиэллээх хамыйах. Бу сэттэ сиринэн эбирдээх диэн буоллаҕына бу кини уһун угун угунугар эбир курдук кэрдиис-кэрдиис ойуулаан түһэрэллэр. Бу удьаа курдук гынан баран сабардамынан кыра уһаайах диэн ааттанар эбэтэр уруу хамыйаҕа диэн. Аны бу холобура улахан түһүлгэлэргэ буолбакка кыра түмсүүлэргэ онно эмиэ кымыһы баһан чорооҥҥо кутар уһаайахтара. Ону бу сиэллээх хамыйах сэттэ сиринэн эбирдээх диэн ити Ойуунускай ааттыыр. Олоҥхо түгэҕэ көстүбэт киэҥ байҕал, онно болҕомтоҕут иһин махтанабын. Роды. Отправление госпожи Айыыһыт. Айыыһыты атаарыы. Петр Васильевич Толстяков аатынан Чөркөөхтөөҕү народнай театр режиссера, культуролог идэлээх Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна культуратын туйгуна Матрена Яковлева кэпсээнин истиэҕиҥ. Айыыта таарыы туомугар Дьөһөгөй оҕото ханан көстөн ааһарый диэн өйдөбүлгэ маннык эбит. Бу туомҥа олоҥхолорго сурулларынан, илэ-чахчы Дьөһөгөй оҕото тыыннаахтыы туттуллубат эбит. Бастатан туран кини айыы, Дьөһөгөй айыы диэн ааттанар. Онтон баай талым тылынан саҥа оҕоломмут дьахтары Дьөһөгөйгө холонуллар кэрчиктэргэ көрөбүт. Холобур, Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоҕо оҕоломмута үс хоммут дьахтар олорбут отун-маһын хаһыйа харбаан ылаат, аны кэрэ ыччатым кэхтиэҕэ диэн хаҥас куулаҕа ханайа хааман тиийэн ачаах маска анньан кэбиһэр. Кэнэҕэски этин буор көһүйэҕэ уган, көрбүөччү харах көрбөтүн диэн сиргэ көмөн кэбиһэр. Дьэ бу кэнниттэн соругун толорбут дьахтар барахсан таһаалыын уларыйан, сыһыы биэтин курдук сыспалдьыйа хааман, хонуу биэтин курдук хонолдьуйа, хотолдьуйа хааман диэн тэҥнэнэн ойууламмыт. Бу дьахтар ийэ киһи күүстээх буор кутун, талыы-талба көрүҥүн Дьөһөгөйгө холоон олоҥхоҕо суруйбуттар. Айыыһыта таарыы туомугар оҕоломмут дьахтар 12 кытыан маҥан кыргыттары ыҥыран малааһын тэриттэрэр. Онуоха малааһын маанылаах аһыгар сылгыны тутталлар. Үрүҥ хара сүүрүгү үлтү үүрэн аҕалан сүүрдэ сылдьан сүүскэ оҕустулар. Сурах бардын диэн суон саалынан мохсуо бырахтылар, халыҥ хаһынан туос уурдулар, хойууларыгар бөттүлэр, убаҕастарыгар чачайдылар диэн ойууланар. Манан сабаҕалаатахха, айыыта таарыыга симэммит ат сэргэҕэ баайыллыбат. Сурах барара аһары тотон, байыы-тайыы наһаа үчүгэйинэн эрэ суолламматын эмиэ таайыахха сөп эбит. Ордук уол оҕо төрөөтөҕүнэ, оннооҕор уот үөрэн тас гынар диэбиккэ диэри Боотур кэллэ диэн эрдэттэн үрүҥ-хара былдьаһар кэм туһаайыахтааҕын билэр курдуктар эбит. Хайдах эрэ билиҥҥи балаһыанньаҕа майгыннаттым. Аны Өксөкүлээх суруйууларын аахтахха, Айыыһыта таарыыга балаҕан иһигэр кыра умуһах хаһаллар. Онуоха уол оҕо төрөөбүт буоллаҕына туостан бэрэмэдэйдээх аты, кыыс оҕо буоллаҕына биэни, эбии тайаҕы, табаны кырыйан оҥороллор эбит. Омуһахха күөх оту тэлгэтэн баран, дьахтар кэнэҕэскитин сылгы сиэлин уонна манньыаты кытта угаллар. Буорунан көрөн баран, ол үрдүгэр тырыҥка маһын ураһалыы уураллар эбит. Дьэ онно эһэргэ анньаллар уонна били туос сылгыларын баайаллар, аттыгар тайаҕы табаны уураллар. 12 кыыстан биирдэстэрэ чаачар саанан ыттаҕа буолар. Ити кэнниттэн туомҥа туттуллубут эмэгэттэрин, тырыҥка ураһаларын, чаачар сааларын алдьаталлар уонна умаһатан кэбиһэллэр эбит. Дьэ, онтон Дьөһөгөй сиэллээх сиэгэй хамыйаҕынан ууллубут арыыны баһан ылан Айыыһыттан көрдөһөн махтанан айах туталлар эбит. Бу туом кэнникитин оҕо-уруу элбиирин туһугар Айыыһыкка махтаныы, ньымааттаһыы бэлиэтигэр оҥоһуллар эбит. Өбүгэ сиэрэ-туома түҥ былыргыттан кэлбит, олохсуйбут, барыта үрдүкү айыыларга, иччилэргэ, аллараа дойду олохтоохторун кытта эйэлээх, эккэлээх буоларга, этэҥҥэ буоларга туһаайыллан оҥоһуллаллар. Бэрт киэҥ өйдөбүллээхтэр. Одежда и способы обработки шкуры и кожи. Хара иис түмсүү салайааччыта Ааллаах үүн таһаҕасчыттарын таҥаһа, сылгыһыт кыһыҥҥы таҥаһа бырайыактар ааптара, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара Изабелла Лякова Илгийээнэ санаатын үллэстэр. Үтүө күнүнэн радионан истээччилэр. Саха таҥаһыгар ити туттуллар түүлээхтэр, ити балык тириитэҥин диэн ити суруйара, луо балык дииллэр, Лаамы муоратыттан аҕалыллар таас дьааҥы хайаларын чаамыга кини таарбаҕана, сиэгэнэ, хара тыа хайҕаллаах Камчатка хара саһыла Үрүҥ тыынын өллөйдөөбүт, хара тыынын харыстаабыт, биһи түүлээх тирии таҥаспыт саппыт, оҥоһуута ол сүрдээх ыарахан, хара иис диэн бу айанньыт саха хоту кэлбитин кэнниттэн айанын ыыра өссө ырааппыта уонна ыараабыта. Сибилигин бу торолуур тымныыга суола-ииһэ суох улуу дьоннорбут айаннарын суолунан айаннаары Туруммут, хорсуннук санаммыт Дугуйдаан Винокуровка мин бэйэм сылгыһыт таҥаһа диэн таҥаһы тигэргэ сананаммын өбүгэбит хайдахтаах курдук мындыр өйдөөҕүн, сатабыллааҕын, сылаас үчүгэй таҥаһын бүтэрэн эрэбин. Тааттаҕа тигиллибит таҥастар-саптар тахсыахтаахтар, кинилэр бу бэйэбит норуоппутугар төннүөхтээх диэн санааттан салайтаран Изольда Иннокентьевна Акимова далбар хотуттарга чахчы үчүгэй, Саха сиригэр өссө тигиллэ илик бууктаах соннору уонна дьабакаларбытын баай оруоһуттар кыргыттарыгар тиктэрбит дьабакаларын быһыытынан үрдүк хороох дьабакалары тиктэрии сүҥкэннээхэй үлэбит түмүгэ буолар. Описание юрты, другие постройки. Олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэлэрин сүрүннүүр тутааччы, худуоһунньук, Уран дизайн-студия генеральнай директора, Саха Өрөспүүбүлүкэтин уус-уран оҥоһуктарын маастара Вячеслав Яроев кэпсиир. Мин санаабар, олоҥхо эрэ буолбакка уопсайынан сэргэ оруола наһаа улахан суолталаах. Уоннаттан бу сэргэ анньыыта игин улахан бэлиэ күннэргэ эрэ оҥоһуллар. Холобура, саҥа дьиэҕэ киириигэ тиэргэн сэргэтэ диэн, кийиит кэлиитигэр кийиит сэргэтэ диэн, ол быыһыгар кыргыс да сэргэтэ диэн баар уонна да атыттарта элбэхтэр. Ыһыах ыһыытыгар туруора сэргэлэрэ үрдүө чороонноох буолар. Былыргы сахалар баайдарын-дуолларын сылгынан тэҥниир эбит буоллахтарына, бу ыһыахха турар сэргэлэртэн эмиэ үс-түөрт сылгы төбөтүн оҥороннор өрө анньаллар эбит. Бу ис хоһооно холобура эн бу сылгын баайа-дуола үс-түөрт төгүл элбии турдун диэн суолталааннар маннык сэргэлэри оҥороннор ыһыахха туруораллар. Ат сэргэтэ диэн баар. Ат сэргэтэ буоллаҕына холобура биир төбөлөөх буолар. Биир да ураһаҕа иһинээҕи дулҕа маһыгар сылгы төбөтүн оҥорботтор. Ураһаҕа суолтата элбэх буоллаҕа дии. Аҥардас бу барытын тигэн оҥорон таһаараллара барыта сылгы иһиириттэн, сылгы кутуругуттан онтон кыл оҥороннор тигэн, баайан оҥорон таһаараллар буоллаҕа дии. Аны олоҥхоҕо бу кыайыы-хотуу кэнниттэн алтан сэргэни өрө аспыттара диэн баар. Бу алтан сэргэ тимир сэргэ уотах. Күн уотугар кылабачыйан саһархайдыҥы араҥастыҥы өҥнөөх хаҥа кыһыллыбыт мас кылабачыйан турарын хоһуйаннар ойуулаан эппит сэргэлэрэ буолар. Ону биһиги алтан сэргэҕэ уларытаммыт ити тимир сэргэ бөҕөтүн туруора сатыыбыт. Ити дьигинэ өйдөбүлэ эмиэ арыычча атын буолан тахсар. Ааллык маска мин үксүн ойуулаан көрөбүн. Сылгы бу дьөһөгөр айыытын ойуулаан көрөбүн. Ол иһин эмиэ бэлиэ курдук. Былыр даҕаныттан сэргэлэргэ наар бу аармаҕахтарга наар сылгы бэлиэтин эрэ киллэрэллэр. Манна диэн эбэн эттэххэ, Ааллык мас олоҥхо аллыырыгар сэргэ буолан анньыллан эрэ турбатарбын диэн ис хоһоонноох ырыалаах. Ол эбэтэр хаппыт мас буолан турбатарбын диэн чэл күөх куруутун туруум диэн ыллыыр ырыалаах. Ону үгүс дьон сорохтор манна кыратык буккуур оҥороллор. Ааллык мас силиһэ сир аннынан устан баран сэргэ буолан үүнэн таххыбыта диэн. Ити арыычча арыы атын өйдөбүл буолуон сөп. Тоҕо диэтэр бу сэргэни өрө анньааһын диэн, үүнэн таххааһын буолбатах кини өрө анньааһын диэн. Уонна бу именно сылгыбытыгар биһиги киэргэтэн, бу аппытыгар киэргэтэн, убаастаан, өрө анньан туруорар ытык бэлиэ сэргэбит диэн буолар. Описание богатырского коня. Чөркөөхтөөҕү Саха сирин политическай ссылка музейын специалиһа, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Изабелла Жерготова. Былатын Ойуунскай Уратытынан кини уһулуччу сайдыылааҕа буолар диэн. историк учуонай Георгий Башарин бэлиэтээн турар. Ойуунускай өссө салайар үлэҕэ олорор кэмигэр кини олоҥхону үөрэтэн киирэн барбыт эбит. Ойуунускай олоҥхону чинчийэр үлэтигэр «Описание богатырского коня» диэн анаан Орто дойду дьонун айа аймаҕын көмүскүүр аналлаах бухатыыр атын туһунан уратытык сырдатар. Ол курдук Орто туруу бараан дойдуга айыы аймаҕын көмүскүүр аналлаах бухатыыр сылгытын Үөһээ дойдуга олохтоох Уот Дьөһөгөй түһэрэр диэн тоһоҕолоон этэр. Салгыы кини олоҥхо кэмин иннинэ сылгы сүөһүнү үөскэтэр, араҥаччылыыр үөһэ олохтоох айыыны, таҥараны Дьөһөгөй, Күрүө Дьөһөгөй хотун, Күн Дьөһөгөй тойон диэн ааттыыллара диэн этэр, ол умнууга хаалбыт диэн бэлиэтиир. Олоҥхо бухатырын аналлаах ат сылгыта уот Дьөһөгөйтөн айыллан, өйдөөх, Ыксаллаах быһыыга-майгыга хаһаайыныгар сүбэлиир-амалыыр, араас элбэх албастары оҥорор ураты буолар эбит. Ол курдук ат кулгааҕын иһигэр саһыаран өлөр өлүүттэн эмиэ быыһыыр эбит. Алдьархай ааннаатаҕына ата миинэр миҥэтэ кулгааҕын иһин хастарар эбит. Онно хотой оҕото олорор эбит. Бу хотой оҕотун хостоон таһаардаҕына, кымньыынан охсон биэрдэҕинэ, хотой оҕото улаатар, улаатан, хайа саҕа буолан улаатан, дугда-хахха буолар эбит. Онон мүччүргэннээх сырыылартан мүччү түһэртиир. Аны туран олоҥхо баатырын атын айаҕар киллэрэр. Ол онно чээл күөх дойду баар эбит. Ол дойдуга икки остуолба баар. Бииригэр араҕас илгэ, бииригэр сибэкки үүнэн турар. Олоҥхо бухатыыра ол араҕас илгэни истэҕинэ өстөөхтөн хотторбот күүстээх-уохтаах буола түһэр. Онтон ата сибэккини сиэтэҕинэ сыыдам сырыылаах ахсымат буола түһэр эбит. Олоҥхо бухатыырын ата биирдэ эрэ кымньыылатар. Уонна бэйэтэ дьэ бу сырыытын бэйэтэ тутар. Олоҥхо бухатыыра үс салаалаах Айыы Далбар кымньыылаах. Бу кымньыытын кини ыҥыырын илин сирэйигэр тимир көхөтүгэр хонсоччутугар иилэ сылдьар. Дьэ, олоҥхотун олоҥхо Ойуунускай бу олоҥхо туһунан үөрэтэригэр олоҥхо бухатыырын бу маннык атын ойуулуур. Дьэ бу ойуулааһына олус дьикти, дьэ истэбит. Үс булас өрүкүйэ көтөр үөрбэ чаҕаан көҕүллээх, сэттэ булас эриллэ-бурулла оонньообут эһэгэй дугуй, нэлэмэн хара тиһилээх сиэллээх, тоҕус булас уйулҕаннаах холорук уот оҥочо уһун кутуруктаах, тоҕус булас торҕо тэһииннээх, күн күлүгэ көнтөстөөх, холун тиийбэт хоннуолаах, көнтөс быат быстыгынан күлүмэх күүстээх, тэһиин быстыгынан чиччигинэ сиҥирдээх. Халлаан хачаҥата ыҥырдаах, кустук курдук курбуу дьирбии холуннаах, ырыалаах-тойуктаах иппэ-дьиппэ иҥэһэлээх. Соһо былыт чыппыраахтаах, кыһыл былыт кычымнаах. Түөрт хаардаах буолуу төрүтэ анньан кээспит курдук түөрт түөрэм таас туйахтаах ааттаах ат диэн кини этэр. Сахалар былыр-былыргыттан сылгыны үрдүктүк туталлара. Бу манна көстөр, кини кинилэр тыл ууһунаан кэрэтинэн хоһуйаллара. Түмүкпэр этиэм этэ, бу Ойуунускайтан бэйэтиттэн ыллым. Мин эйиэхэ аналлаах ат сылгы буолан уот дьөһөгөйтөн айыллыбытым. Эбэтэр иккис холобурга Тэһиин быстыгынан чиччигинэ сиҥиирдээх, көнтөс быстыгынан күлүмэх күүстээх күн дьөһөгөй оҕото дьэлтэччи көрөн турар эбит. Дьонон ити учуонай Георгий Башарин уот харахха эппит эбит. Ойуунускай олус сайдыылаах уратыта онно сытар диэн. Онон кини суруйааччы эрэ быһыытынан буолбакка, бу Дьулуруй Ньургун Боотуру уонна Туйаарыма Куотун суруйуон быдан да иннинэ олоҥхону кини этигэр-хааныгар иҥэринэн, оҕо эрдэҕиттэн олоҥхолоон. сиппит-хоппут киһи буолан туран эрдэттэн бэлиэтэнэр эбит. Ити мин бэйэм көрүүбүнэн 1924 сыллаахтан олус күүскэ ылсыбыт быһыылаах. Онон бу тустаах үлэтигэр олоҥхо бухатырын атын туһунан итинник кэпсиир, суруйар. Влияние коневодства на игры и танцы. Дьөһөгөй хамсаныытын бэйэтин үлэтигэр уопутун билиһиннэрэр Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ситим үҥкүү ансаамбылын салайааччыта Надежда Попова. Саха норуота былыр-былыргаттан сылгыны иитиинэн дьарыктанар буолан, саха үҥкүүтүгэр элбэх сылгы хамсаныытын көрдөрөр чохчоохой, дьиэрэҥкэй, кулун куллуруһуу, ат буолан сырсыы, ат сиэлиитэ диэн хамсаныылары көрөбүт. Бэйэм үлэбиттэн кэпсээтэхпинэ, мин хореограф быһыытынан үлэлээбитим номнуо 4-5 сыл буолла. Мин үһүс сылын «Северные звездочки» диэн инклюзивнай үҥкүү ансаамбылыгар мөлтөхтүк истэр кохлеарнай импланнаах оҕолор коллективтарыгар салайааччынан, хореографынан үлэлиибин. Онно бастатан туран кинилэр бу музыканы истэллэригэр ритмы, тэтими өйдүүллэригэр кулунчук хамсаныылара Үрүмэччи маҕан ат диэн ырыаны истэн бараммын Дьөһөгөй үҥкүүтүн туруорбутум. Оҕолорго саамай сөптөөх дии саныыбын бу Дьөһөгөй хамсаныылара, ити тэтимэ, кулунчуктар оонньууллара, кинилэр сырсаллара, күрэхтэһэллэрэ сөп түбэһэр курдук. Ситим народнай үҥкүү бөлөҕөр былырыын Үрүҥ Айыы Тойон Дьөһөгөй үҥкүүтүн битиинэн оҥорбутум. Биллэн турар, көрөөччү үҥкүү туох эрэ остуоруйалаах, туох эрэ идеяны этэр, туох эрэ сюжеттаах кэпсээн курдук буоллаҕына, зритель умсугуйан туран бэйэтэ киирэн тэбис-тэҥҥэ геройдары кытта переживайдаан бу бу кыра аҕыйах мүнүүтэлээх олоҕу тэбис-тэҥҥэ кинини кытта олорсон бардаҕына оччоҕуна кини астынар эстетическай дуоһуйууну ылар. Онуоха сүдү көмө буолар биһиги бараммат баайбыт олоҥхо. Анньам, тоҕоруйан үөскэбит, тойон иччим этэр тылбын истэн сэргэҕэлэ дом. Күндү араадьыйаны истээччилэр! Былатын Ойуускай «Якутская сказка» олоҥхо ее сюжет и содержание дириҥ ис хоһоонноох научнай үлэтин ааҕаргытыгар, үлэҕитигэр туһанаргытыгар ыҥырабыт. Биэриини бэлэмнээтилэр Валентина Бурнашова, Майя Егорова, Михаил Варламов. Ат ырыатын толордулар Анна Решетникова, Иван Иванов. Адьарай уолун уот кодолону байҕаллаан.